السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma. Ass-a bɣiɣ ad ken-d-awiɣ yiwen n lmewḍuɛ d lɛali. Donc, d izen, d rrisala i yirgazen, akka i tirgazin ilaq, yeɛni, ad d-slen, yeɛni, i wawalen-ayi ara ken-d-hedreɣ. Ad kmunsiɣ, yeɛni, i yirgazen-nni izewjen. Tameṭṭut-nwen ur telli ara d tabunict. Tameṭṭut-nwen ɛelmen belli ikrem-itt Rebbi lɛalamin. Tura mačči ttdifundiɣ ɣef la femme, mi heddreɣ-d belli akken i k-ikrem Rebbi, ikrem Rebbi tameṭṭut-inek. Icu i d-ttmeslayeɣ akka-ya? Bac ad trebḥeḍ lǧennet, bac ad trebḥeḍ ssaɛada di ddunit-inek, talwit, rraḥa, yeɛni lbal-inek ad yili d lɛali. Ssen, yeɛni, ad temɛamaleḍ uḥid tmeṭṭut-inek, a gma. Matalan deg Remḍan, ad igen armi d ayen d 4, ad d-ikker ad ibdu ad ittqaqi i tmeṭṭut-is, yeɛni ad s-ixdem lefqaɛit, ad wen-d-inin netta kan iẓumen, tameṭṭut-ik i ixedmen fell-ak, tameṭṭut-ik i inecfen, tameṭṭut-ik akka, tameṭṭut-ik akka, tameṭṭut-ik akka. Ce qui veut dire kečči tewwi-t-id deg lɛebbuṭ-ik ittcuffu, tsettet kan tegganeḍ, tameṭṭut netta s-yeclalayen iqbac, netta s-ixeddmen akka, netta s-ixeddmen akka. Ur nekkreɣ ara belli d kečč i ixeddmen deg berra. Deg livre n Bourdieu, donc, La société kabyle, anda i d-ittmeslay ɣef la maison kabyle où le monde est renversé, ittmeslay-d belli le territoire n tmeṭṭut, c'est le territoire domestique, lmeɛna-is tibḥirt, axxam, lmeɛna-is anda ur tt-ttlaqan ara irgazen. Wa txeddem les tâches, ccɣel domestique, ccɣel le ménage i wexxam, akit. Argaz d netta ara d-ittḥemmlen ṣṣiɛab, yeɛni leḥwayeǧ iweɛren. Par exemple, deg uxxam tella lḥaǧa ẓẓayet, d argaz ad tt-id-yabban, tezmer ad t-id-tɛawen akka tmeṭṭut ɛla kulli ḥal, mi d acu ad yegget fell-as. Ma yella deg berra d argaz i ixedmen, d argaz yeɛni ad iqablen irgazen, d argaz yeɛni ad ixedmen anda yellan plus de risques. Ihi a gma, kečči tura il faut ad tɛelmeḍ belli dderya-k ur ilaq ara ad d-ffɣen, yeɛni, traumatisés, bac ur seɛɛun ara amraḍ nafsiya, u lɛawaiq ttefkiriya, ad ruḥen ar uɣerbaz, tɛelmeḍ ad ttxemmimen ɣer f lmacakil-nni n wexxam. Nekki d acu i ssarameɣ? Ssarameɣ ad tessent ad temɛamaleḍ uḥid tmeṭṭut-ik. Balak win ay d-yinin nekk ur sɛiɣ ara lmacakil d tmeṭṭut-iw. Fehmeɣ-ikum, tesɛim akk lmacakil d lxalat-nwen, y a pas de problème. Ttlalen-d balak d la facture n trisiti, balak par exemple d tameɣra, matalan deg lfamilya wala. Kecmem ar zdaxel n texxamt iman-nwen, mačči armi d ayen slan-awen-d dderyat-nwen, zdat n dderyat-nwen, urrim-d le sourire, yeɛni large, والابتسامة في وجه أخيك صدقة. Donc balak ad turiḍ d lmacakil zdat n dderya-k. Iwacu aql-ik tettpusit, yeɛni, ar traumatisme, ad sɛun des troubles psychiques, bɛid ccer. D ayen ara yawin mɛa par la suite les addictions, taqcict ad ken-terwel matalan deg uxxam bɛid ccer, wayi akka, wayi akka, wayi akka. Yenna-k-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: وعاشروهن بالمعروف. U Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ihedder-awen: استوصوا بالنساء خيرا. Yeɛni ilaq, yeɛni ad teṭṭaleḍ deg tmeṭṭut-a, s-tefkeḍ azal-ines. Ur k-d-nniɣ ara s-tefkeḍ azal-ines, ad tels lmini uḥid userwal ḥezziq deg yiberdan anda ara tejbed deg lṭiṭ d llaẓ ara tt-id-xezzren ikk irgazen, ad teqqel s matricule, am upanu d lichar, d la publicité deg yiberdan. Ala, ay aytma, mačči d ayen i d-nniɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli xdem lḥerma d nnif deg uxxam-ik. Issin ad tettemɛamaleḍ d tmeṭṭut-ik, asmi ad tettmeslayeḍ dis, ad tnaqceḍ akka i lmewḍuɛ, mačči d ṛṛay-ik ara d-iɛeddin, mačči d ṛṛay-is ad iɛeddin, d ṛṛay n Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi lɛalamin ur iɣelleṭ ara, d tacerɛit, yeɛni taḥeqqanit di ddunit i d-iwwi Ṛebbi, yeɛni, s iles, yeɛni, n ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as. Ihi ay aytma, ttmeslay, mačči s iles-ik, mačči s iles-ik ara thedreḍ, hder s wallaɣ-inek, ɛelmeɣ s iles-ik ara thedreḍ, mi tayečči mi tafeḍ. Qṣadeɣ-ak-d belli asmi ad thedreḍ, ur thedder ara bac ad thedreḍ, ad nehder cwiya, ad nefhem bezzaf. Ihi ay aytma, hder s wallaɣ-inek. I ɣ-d-ihder Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق مولانا الله نور السماوات والأرض ذي الجلال والإكرام. Ihi ay aytma, dima theddrem s wallaɣ-nwen. Sɛiɣ awellih ay aytma, da je dois montrer impératif ay aytma, ur ttɛayar ara tameṭṭut-ik f lwert, ur ttɛayar ara tameṭṭut-ik tesɛa aytma-s diri-ten, mi zewǧet d aytma-s waḥid, d baba-s waḥid, d yemma-s n tmeṭṭut-ik, wala d tameṭṭut-nni i tzewǧet. Ihi ay aytma, ferqet, tameṭṭut-ik d tameṭṭut-ik, lfamilya-s d lfamilya-s, ur tettɛayar ara, atan ur s-d-fkan ara lwert, atan ṭul ur d-seqsan ara fell-as, kečči tameṭṭut-ik d d lwaǧeb-is fell-as ad tṛebbi arraw-is, ad texdem f uxxam-is, ma yella tehlek, kečči ara d-ixedmen la vaisselle. Ma yella tehlek, d kečči ara d-inecfen lqaɛa. Ulac lɛib deg annect-a. Ad txedmeḍ f tmeṭṭut-ik, y a pas de problème. L'essentiel isem-is lɛadl. Akka-yi. Asmi ara yi-d-tiniḍ tameṭṭut-ayi wwiɣ-tt-id, ur tt-id-tewwiḍ ara, tameṭṭut-ayi icreɛ-ak-tt-id Ṛebbi deg ddin. I wakken ad tilim d ccuraka, lmeɛna-ines ad temkemmalem. Ur tezmireḍ ad teǧǧeḍ dderya almi d ayen tella tmeṭṭut. Tameṭṭut ur tezmir ad teǧǧ dderya almi d ayen yella urgaz. Ce qui veut dire axxam-nni la tettɛicem, isem-is akka-yi, الترابط والتكامل. Umbeɛd daɣen llant nnaqa'iṣ. Dima asmi ara s-tefkeḍ akka i lɛib akka i tmeṭṭut-is, ad s-tiniḍ tɣelṭeḍ. Cwiya kan l'ibtisama-nni, lmeɛna-ines mačči s leqbaḥa n yiles. Hḍer-it-id akka bla ɛqel a gma. Ini-as, j'aurais aimé lukan txedmeḍ akka ɛla xaṭer nekk i ẓẓareɣ, neɣ ini-d Ṛebbi subḥanu. Premier la tessent lḥadit, tessent l'aya, ini-tt-id. Tura, ini-as de préférence kan txedmeḍ akka-yi. Mais mačči ḍḍaṛa-nni allen-ik, on dirait d laser, on dirait d terṣaṣt qrib ad tɛeddi, ad tɛeddi d les missiles. En plus, ad s-tceɛfeḍ lehdur-nni, ad tjerḥeḍ ul-is. Umbeɛd ad daɣen ad k-tceɛfeḍ lehḍra, u ad tekker, u ad yili d ṭṭalaq. Mieux ad tcerreg tikli arraw-ik. Attan tas deg uxxam baba-s, ad tecceḥrac deg arraw-is, kečči, ana ad tjebdeḍ zzit-sen, ad tecceḥrac zzit-sen, yiwen ad d-iffeɣ bɛid ccer d ameẓṭul. Tayeḍ-nni ad d-teffeɣ d lfasqa, tayeḍ-nni lkasiyat lɛariyat lmumilat, u wayeḍ-nni lmudmin lxamer, wayaka, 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 lmuhim, d ayen i yeǧǧan tamurt-nneɣ tenfel-aɣ. Lxatima ay aytma, ilaq nekki d kenwi ad nfehmem yiwet n temsirt. Deg ubrid n tafat, ad nɛic tafat. Deg ubrid n ṭṭlam, ad nɛic ṭṭlam. Ihi ay aytma, yal yiwen ad issen leqder-ines. Tameṭṭut-ik mačči d tabunict. Tameṭṭut-ik, i wakken ad temsefhamemt did-s, ilaq ad tessent d acu d lwaǧbat-inek, d acu d lḥeqq-inek. Sefhem-itt. Llant, yeɛni, bezzaf les méthodes, d acu kan ttemcawarem. Sseqra-tt, ur tt-ttaǧǧa ara daɣen d lǧehla. Xdem-as-d ddurus n l'a'imma, ass n lǧemɛa, awi-tt daɣen ar lmesǧed ad teḥḍer-d ddurus. Akken tettqimiḍ kečči, par exemple, waḥid yergazen, netta daɣen, ṣṣalun-ines daɣen, merra ɛla merra ad tɛerḍeḍ daki lxalat, tiǧartin, deg lfamilya-s, ad reyḥent tikkal. Akken tesɛiḍ une liberté, akken tesɛa daɣen nettat daɣen la liberté. Asmi ara s-d-tedmeḍ lmeṣḥef, ad teqqar lmeṣḥef, d ayen isem-is ṭṭahara. Allaɣ-nwen, yeɛni, ad ittṭahhar. Wellah ay aytma, yeɛni, nettmeslay-awen-d, yeɛni, s isem n tafat, nettmenni ad tɛicem di tafat, bac ad trebḥem lǧennet, arraw-nwen ad ɛicen, yeɛni, di talwit. Ttxemmimem beaucoup plus daɣen ɣef warraw-nwen, yellan d lweṣya n Ṛebbi lɛalamin, wa ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Ṛebbi subḥanu, ar timlilit.